Silĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 3:30, na ũmũnthĩ twĩ wa thanthatũ wa ĩtukũ 1, mwai wa 11, mwaka wa 2025. Nĩnaũkethya ĩngĩ na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti, nĩthwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda nthĩnĩ wa kũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko, na mbee twamba kũnengelelya maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Edwin Sifuna kũvũthĩĩsya ũneeni wa President Ruto kana ndena mũndũ mũvalũkya 2027. President Ruto kwathana kũendeea ũtwaĩĩsya maendeeo vaa nthĩ ya Kenya. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kũleana na ndeto sya mũtandĩthya Sammy Kioko kana nũtaĩte silikalĩ. Na silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo kwendeka ĩthĩnĩkĩe mathĩna ala mekũmbĩlĩtye imanyĩsyo sya ĩũlũ. Vilingi wa maũvoo. Na tũtanamba kũlika nthĩnĩ wa vilingi, ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ yĩkũlya, we nũkwona kyama kya ODM kĩyũngama na UDA ũsakwaninĩ wa ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027? Tũma ũsũngĩo na ũelesyo waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Twambĩlĩlya, mũandĩki mũnene kyamanĩ kya ODM Edwin Sifuna nĩwavũthĩĩsye ũneeni wa President William Ruto wa kũweta kana ũla ũnaĩ asindana nake ũsakwaninĩ mũnene wa 2027 nĩ mũtũtia Raila Odinga, na kana ala angĩ mekwĩthĩwa mayũkitĩa kĩvĩla kĩĩ akaminana namo kwĩ tene. Sifuna nĩwaweta kana kyama kya ODM kĩvikĩĩe kũũngamya mũkiti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ, aiweta kana wĩtĩkĩlano wa ODM na UDA ti wa syama ii syelĩ, ĩndĩ kĩla kyama kĩna ũthasyo wa kũũngamya mũtongoi wakyo. Ũneeni wa Sifuna naw'o nĩwavĩtũkana na ũla ũkwatĩĩe mwanya wa mũtongoi wa kyama kĩĩ, Oburu Odinga, na ũla nthĩnĩ wa ũneeni wake waweta kana nĩvatonyeka kyama kĩu kĩkakwatĩanĩa na kĩla kya UDA ĩtina wa ũsakũani wa 2027. Angelina Musea nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Mũandĩki kyamanĩ kya ODM Edwin Sifuna aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala matwaĩsya kĩkalo na atongoi ma isionĩ ma kyama kĩĩ, nĩwooneka aivũthĩĩsya ũneeni wa President William Ruto wa kũweta kana ũla ũnaĩ amũsinda ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027 no Raila Odinga. Sifuna aiweta kana ta ODM no mũvaka maũngamye mũtongoi kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident. Lakini nyinyi mnavyowajua, hakuna jambo ambalo tunaweza wekwa mbele yetu ati litushinde. Mimi najua tukiamua leo hii ya kwamba tunamsimamisha party leader wetu huyu 2027, watu wanaenda nyumbani. Tukiamua tunasimamisha huyu Abdul Swamad, tukiamua tunasimamisha huyu Abdul Swamad ama deputy party leaders wale wengine wote, tutashinda huo uchaguzi. Mukisema SG wenu wasimame kura 2027, hiyo uchaguzi tunashinda tena mapema. Nũkũweta kana ngwatanĩo ya kyama kyoo kya ODM na kĩla kya UDA ti wonany'o wa kana maikavikĩĩa kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident. Aweta kana maũndũ 10 na ala meetĩkĩlanie nũmesĩ na nĩwe wamaandĩkie, na vaiĩ vandũ maaseũvya ngwatanĩo ya syama ii syĩ ilĩ. Kuna wale ambao hawajui hata candidate na chama, wanasema ile symbol ya baba, ile chungwa, eh? Mimi nataka ule wa chungwa. So mniambie color ya broad base ni gani? Na symbol ya broad base ni gani? Mtu akitoka kule mashinani aseme anataka mtu wa broad base, unampeleka wapi? Hakuna candidate wa broad base. Broad base is not a party. It is not a party, it does not exist anywhere. So what we want us to understand, leaders should not bring confusion to voters unless wanataka hawa candidates wetu waanguke kura. Ũneeni wake nĩwooneka ũyenda ũvĩtũkana na ũla ũkwatĩĩe mwanya wa mũtongoi wa kyama kĩĩ Oburu Odinga, na ũla nthĩnĩ wa ũneeni wake waweta kana nĩvatonyeka kyama kya ODM kĩkakwatĩanĩa na silikalĩ o na ĩtina wa ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027. Tunataka demokrasia. Sisi ni chama ya demokrasia. Na kwa hivyo tulisema serikali zianguke, tukaingia tufanye polepole, tukafanya 10 point agenda. Hiyo 10 point agenda ile tukakubaliana na hawa, hiyo ndio tutaitimiza. Tutachunga, tutachungalia tuone kila point imetimizwa mpaka 2027 tufanye pamoja mpaka 2027. Ikifika 2027, na nyinyi mko gangari, you can either form the government or you will be in government. But we are not going to be a party which will be out of government. Kama nia yetu tungelikuwa ni kukaa katika upinzani, hata zile poster pia tusingetengeza. Hizi t-shirt pia tusingekuwa tunazitengeza. Tusingekuwa na manifesto. Tungekuwa kazi yetu ni kukaa chini na kungojea kukaa katika upinzani. It is high time for others to remain in that opposition. We are in it to win it. Kavindanĩ kau yu atongoi kyamanĩ kĩĩ nĩmathingĩlĩĩla vata wa ngwatanĩo na kũthũkũma me mwamba nĩ kana kũendeea kũlũmya kyama kĩĩ o na ĩtina wa kĩkw'ũ kya Raila Odinga. Kwa hiyo sisi tutaendelea kutongozwa. Hii serikali iliyoko kwenye mamlaka yatuhitaji sisi zaidi. Manake leo tukishukisha mkono wetu, basi kutakuwa hakuna kitu kule. Hiyo lazima ieleweke. Kwa hivyo lazima umoja wetu tuuchunge. Ndio silaha yetu kubwa. Leo tunazungumza hapa Mombasa, katika viti sita vya ubunge, tuko na viti vitano. Tuna kiti cha women rep, tuna kiti cha senator, tuna kiti cha governor. Sasa tukija tukiambiwa ati sasa, kwa vile twashirikiana na wengine, tuache hivi, tupewe hivi. Tutakubaliana kweli? Tutakubaliana kweli? Kwa hivyo umoja wetu ndio silaha yetu. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Twĩlekany'a na maũvoo asu, President William Ruto nĩwathana kũete maendeeo nthĩ ya Kenya, o tondũ weew'anie na ũla ũnaĩ mũtongoi wa ODM Raila Odinga kwĩkĩĩthya kĩla kĩsio nĩkyakwata maendeeo. Ruto aineena nĩweanania ya Kenya na South Korea, ayasya kwa ĩvinda yĩmwe syaĩ kĩwangonĩ kĩmwe kĩũkwati, ĩndĩ Kenya ĩkosete ũtongoi o mwaĩlu. Ndeto ila waneenea kũũya Kakamega, vala ĩngĩ eũmbanĩte na atongoi ma ndũanĩ. Mũsumbĩ William Ruto easya nũkũĩkĩĩthya kana nĩwatwaĩsya maendeeo vaa nthĩ ya Kenya, nĩkwĩthĩwa nĩweew'anie na ũla ũnaĩ mũtongoi wa kyama kya ODM mũtũtia Raila Odinga, kũmba ũteti na mũaanĩko ũtee na kũĩkĩĩthya kĩla kona nĩyakwata maendeeo. Na mimi nakuja hapa kila siku, sio kwa sababu ya matembezi. Mimi nakuja hapa kwa sababu ya mipango na miradi ya maendeleo, because tulikubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Mungu alaze roho yake mahali pema peponi. Tulikubaliana na yeye ya kwamba siasa ya zamani ya chuki na ukabila na mambo ya migawanyiko na ubaguzi tufunje na tufungie katika kaburi la sahau, tuunganishe taifa zima la Kenya. Watu wote wasimame pamoja, tupange maendeleo ya Kenya mzima, tupange vile tutasonga mbele kwa pamoja. Let's be the agents of change. Change our psyche, change our mind, change our talk, change our activities, change our country. Na hivyo ndivyo itakuwa. Rome was not built in a day, but the Romans were there to build it. And we are the Romans of today. My message to you is that let us stick with the president, and I'm taking time to speak in this language because we cannot afford to make another mistake. We cannot afford to make another mistake. And the best opportunity we have is with the president. And I have had time listening to the president. We have consulted. And he is very clear that it is us to lose. Let us not lose, my brothers and sisters. This is the best time ever. This is the golden opportunity that you have been waiting for. Aineena kwĩ Kakamega State Lodge ombanĩte na atongoi ma ndũanĩ kuma kauntinĩ ya Kakamega, mũsumbĩ nĩwavw'anany'a nthĩ ya Kenya na nthĩ ya South Korea, ila ũkwasya syaĩ kĩwangonĩ kĩmwe kĩ-ũkwati, ĩndĩ ũmũnthĩ South Korea nĩyĩendeee mũno kĩ-maendeeo. Ayasya kĩla kĩkosete Kenya nĩ ũtongoi mwaĩlu. Kenya has big potential. Tunaweza kubadilisha nchi yetu beyond where we are today. I want to give you a simple comparison. Kenya na South Korea they had the same GDP in 1963. Same. GDP ya Kenya ilikuwa $80. GDP per capita. GDP ya Korea ilikuwa 79. Hiyo ni sawa? 79 na 80 ni the same. Wao ni nchi ya kilimo kama sisi. Wao ni size ya Kenya. But today, 60 years on, South Korea is in the first world. Kenya is in the third world. Tofauti hapo katikati. What is the difference between South Korea and Kenya? Uongozi. Kavindanĩ kau, Ruto nĩwaathana kũtũmĩa nzĩa syĩ kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya kana nthĩ ya Kenya nĩyaĩla kĩmaendeeo. I promise you, in 20 years, 30 years maximum, Kenya will move from a third world country to a first world country. Tuko pamoja? Na mimi niko na hiyo mpango. Mimi niko na hiyo mpango. Sijui kama tunaelewana. Hawa wabunge wakiripoti bunge next week, mimi naanza na sheria ya kwanza. Inaitwa Sovereign Wealth Fund. Mahali tutapanga pesa ya kupanga hii maneno. Alafu, wakipitisha ile State Owned Enterprises Bill, mimi natengeneza National Infrastructure Fund ya serikali. Hiyo National Infrastructure Fund ndio tutaweka pesa ya budget, tutaweka pesa ya kutoka our capital markets, tutaweka pesa huko ya privatization, na tuta leverage hiyo pesa, pesa ya kutumia public private partnership, tutatafuta pesa ya private sector. Between 3.5 and 4 trillion shillings. Hii kazi tumemaliza. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. Nĩ maũvoo tũtũnombanĩw'a nĩ Meshack David, mwandĩki witũ wa maũvoo. Na ĩndĩ tũisonga na mbee ĩtina wa mũtandĩthya ũmwe kwa ĩsyĩtwa Sammy Kioko kwĩyumĩlya mĩtandaonĩ ya kĩ-ũmũnthĩ, ayonany'a kũema kũenĩwa kwake vala ũkũkonany'a silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kũlea kũmũĩva ĩtina wa kambuni wake kwĩthĩwa wanengetwe kandalasi ya kũnyaĩĩkya ngũa kwĩ silikalĩ ĩsu ya Masakũ. Yu silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla kwĩ ovisaa mũnene ũla ũũngamĩte mũvĩa wa kũnengane kandalasi, Doctor Joseph Mathuki, nĩyaleana na maũvoo asu. Ĩiweta vai kambuni o na ĩmwe yĩandĩkĩthĩtw'e na ĩsyĩtwa ya Sammy Kioko yaathũkũmana na silikalĩ ya Masakũ. Daniel Mwongela nũtũmbanĩisye maũvoo. Aineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Masakũ, ovisaa mũnene ũla ũũngamĩte mũvĩa wa kũnengane kandalasi silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, Doctor Joseph Mathuki, nĩwanengane ũtheu kũkonĩa maũvoo asu ala methĩĩtwe mainyaĩĩka mĩtandaonĩ. Ndaweta kana mũtandĩthya ũsu kwa ĩsyĩtwa Sammy Kioko wone kwĩtha kambuni wake wanengiwe kandalasi ya kũnyaĩĩkya ngũa na kũema kũĩvwa nĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ. Nyie nĩũngamĩte procurement katika Machakos County, na nĩenda ũnengana ũtheu wa syĩndũ syĩthĩĩtwe ineenwa mĩtandaonĩ nĩ mũndũ nũkwĩyĩta Kioko. Ayasya nĩwasupply Masakũ uniform, na neeka ũkunĩkĩli wa nthĩnĩ ta nĩũngamĩte mũvea ũsu. Nĩneethĩie Kioko ti ũmwe katĩ ka andũ ala ma ene kambani ĩsu, na itumi syake sya ũneena tũyĩimanyaa, lakini nĩĩsilya nĩ mũno mũno nũndũ wa siasa, lakini ti kwĩtha nĩ supplier wa syĩndũ isu. Kĩla kyeethĩiwe katĩ ka mũvango ũsu wa kũũa uniform kana ngũa isu siũwetwa, nĩtwaatĩĩe procedure ĩla yaĩlĩte, na sya supplywa nusu, na silikalĩ ndĩĩvaa nusu. Mwaka ũsu waatĩĩe, ila ingĩ nĩsyaetiwe na syatwawa katĩ ka department syĩke ũkunĩkĩli wĩanĩe ililwe kana nĩsyĩtĩkĩlĩtw'e, nivikĩte standard ĩla ya kũĩvwa, quality ĩla yanenganĩtwe kana nĩtonekaa, nĩmitĩtwe, na twamina isu nĩw'o tũtonya kũĩva. Mwenki nĩwaendeea na kũelesya kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩyĩendee na kwĩkĩa mawalany'o onthe ma kũĩva kambuni ila inengetwe kandalasi na imaĩkĩtye mĩio silikalĩnĩ ĩno. Ndaweta kana maatĩĩe mĩao ĩla yĩkĩtwe ya ũnyaĩĩkya wa mĩio kana procurement. Katĩ ka kambani isu ingĩ, ĩsu Kioko nũweta tawe mwene, nĩya supply syĩndũ Masakũ, na mwaka wa mbee ya supply nusu, na ta silikalĩ ndĩvaa syĩndũ itaminĩte kũsapulaiwa. Na mwaka ũsu waatĩĩe nĩmasapulaĩe, na masapulaĩa naitũ twanengana ii uniform yĩende kwa komiti ĩla ĩliaalya kana nĩilye ũndũ yaĩle, nĩmitĩte standards ila sya kũĩvwa kana ndĩmitĩte. Nĩ process yu nĩndĩ yĩ ũkunĩkĩli nĩndĩ ũendee, na wathela nĩkũĩvwa. O tondũ kambani ila ingĩ isapulaĩaa na iĩvwa, na Masakũ yĩ tayarĩ kũĩva makoani ala yĩkĩte yonthe. Na ngavana Wavinya nũkomitĩte na akeyumya kwa ũthũkũma andũ ma Masakũ na kũĩva makoani onthe kũlingana na mbesa sya silikalĩ ũndũ siendee na ũlika. O ila syoka nosyo ũtũmĩaa kwa kũĩva, lakini ndatonya kũĩva vate mbesa. Sammy Kioko, kwa nzĩa ya mĩtandao, ethĩĩtwe ndokĩlya kĩoo, ndaweta kana ĩna wa kambuni wake kũnyaĩĩkya ngũa kwa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ndaaĩvwa, ũndũ ũla yu silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ yaleana naw'o, o maũvoo asu maendee na ũnyaĩĩka mĩtandaonĩ. Daniel Mwongela, Mũtũngũ TV, kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ. Tũilekany'a na maũvoo asu, silikalĩ kwĩsĩla kwĩ mũvea wa kĩsomo nĩyakũlw'a ĩkalate kũthĩnĩkĩa mathĩna ala maendee kwĩkumbĩla imanyĩsyo sya ĩũlũ ta mũkomo wa malecturer na ũla wĩthĩĩtwe vo kwa ĩvinda ya myei ĩtatũ yu. Aineena na andĩki ma maũvoo kũya Kĩvaa Masinga, Profesa Nzioki nĩwathingĩlĩĩla thĩna ũyũ na kwasya ta wetete ũkũno mũnene kwĩ kĩsomo nthĩnĩ wa imanyĩsyo sya ĩũlũ, vala ĩngĩ waweta kana kũendeea kwa mũkomo ũsu ta kũtonya kũete thĩna mũnene kwĩ amanyĩw'a ethĩwa ndwĩkunĩkĩlwa kwa mĩtũkĩ. Ben Musa wĩ na maũvoo. Kavindanĩ kaa masomo imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ methĩĩtwe matambaĩkĩte kumana na mũkomo wa alimũ, Profesa Joseph Nzioki nĩwamyenda silikalĩ kwĩsĩla mũvea wa kĩsomo kũlikĩlana katĩ na kũmantha ũsũngĩo wa mũkomo ũyũ. Na nĩngwenda ũkũlya silikalĩ ya Kenya ĩtongoew'e nĩ waziri wa education na andũ onthe ala mahusikĩte na maũndũ ma kĩsomo kya university. Myei ĩtatũ mĩthelu nĩtwonete kana syana sitũ syĩ mĩsyĩ na alimũ maitũ ma university me on strike. Na nĩtwenda ũkũlya, nũndũ syana sitũ tũitwaa kũya ma university nĩ kenda ikongelwe ũĩ, ikongelwe momanyĩsyo, nĩ kenda methwe me andũ ma ũtengemewa ũnĩ. Kwoou nĩngũkũlya silikalĩ witũ na ala onthe me kĩanda katika Ministry ya Education matate na vinya ũndũ vatonyeka mũngongoro ũũ twonete katika universities ũthele. Profesa Nzioki eweta mũkomo ũyũ ketha nũkũendeea wĩthĩwa na ũkũno mũnene kũla kwĩ amanyĩw'a. Aiweta ve na vata wa mũvea wa kĩsomo na anene ma imanyĩsyo ithi kũka vamwe na kũtwaĩĩsya ũneenany'a wa kũmina mũkomo ũyũ. Nĩtwonie ve na indication ya silikalĩ kwenda kũĩva arrears sya ma lecturers katika phase ilĩ, lakini nĩtũũkũlya nĩ kenda ala mahusikĩte na kĩsomo mete ma vice chancellor onthe na ma representatives ma university lecturers nĩ kenda mekale nthĩ na maisolve mũngongoro ũũ wa strike, nĩ kenda syana sitũ ila syĩ ma university isyoke university na alimũ maitũ maisyoka university. O ĩngĩ, Nzioki nĩwamwenda President William Ruto kũlikĩlĩla na katĩ nĩ kana kũĩkĩĩthya amanyĩw'a nĩmasyoka ilasinĩ nĩ kwondũ wa ũnĩ woo. Na nĩngwenda ũmũkũlya mũsumbĩ witũ, His Excellency President William Ruto, nĩtwĩsĩ nĩwendete kĩsomo, na nũndũ we wĩ product ya masomo. Kwoou nĩngũũkũlya kwa ndaĩa u make a special interest katika issues ila siendee sya strike katika university sitũ, nũndũ nĩtwonie silikalĩ nĩyĩkĩte mbesa mbingĩ mũno katika maũndũ ma kĩsomo, na tũikwenda mbesa sitũ iyĩkala ta siendete kwanangĩka, nũndũ kenda nĩtwaumya mbesa sikaĩvĩa syana university na ikaĩvĩa alimũ, na kĩsomo kĩikũ happen katika university sitũ, basi mbesa isu siendee na kũthi into waste. Na nĩtũkwatĩte maripoti kana syana sitũ siendee na ũkwatwa nĩ depression, angĩ makambĩa ũ drop out sukulu, angĩ makalika maũndũnĩ maingĩ ala mataĩlĩte. Na kwoou nĩngũkũlya silikalĩ yose kĩndũ kĩĩ na vinya na ũito, nĩ kenda twone syana sitũ iisyoka masukulu na kũendeea kũsoma o ũndũ vaĩlĩte, na alimũ maitũ maiendeea na ũsomethya. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũisonga na mbee, kivũ mũnene wa kĩvalo kya Tala Francis Mulinge nĩwendaa asyai kwĩthĩwa ngelekany'o nzeo kwĩ amanyĩw'a, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ masukulu mavingĩtwe. Mulinge aweta kana syana mbingĩ isomaa mĩtuo myathe kuma kwĩ asyai, yĩvo mĩtũmĩĩle ya ndawa sya kũmila. Ayathana kana makivũ nĩmekũendeea ũkwatany'a na atongoi angĩ ndũanĩ kũkũna mũungũ maũndũ ala meũvĩngĩĩsa mĩkalĩle ya syana. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Francis Mulinge aweta kana ĩvindanĩ yĩĩ masukulu mavingĩtwe, ve vata asyai masyaany'e amanyĩw'a na kũlika mĩtuonĩ mĩthũku ta ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, kĩndũ kĩla waweta nĩkĩendee na kwongeleka, na mo ta makivũ nĩmaendee na ĩkĩa kĩthito kũkitana na ũtũmĩi wa ndawa ithi. Nĩasya sukulu nĩvingiwe na syana mbingĩ syĩ mũsyĩ, na holiday ĩno ya December nĩ ndaasa nũndũ yĩna myei ĩlĩ na kĩndũ. Na nyie nĩwetaa kĩĩ nũndũ syana sitũ nilikĩte syĩndũnĩ ite nzeo. Nasyo kwĩna ndawa sya ũmila. Na ndawa sya ũmila isingĩvie mũno. Although no tũendee na ũsyũkita, lakini nũndũ itargetĩte syana sitũ, nĩngũlya asyai, mũsyai yeyote asũvĩe mwana wake, na syana inewe mawĩa mũsyĩ, syĩke ũlĩkw'e soko, sokonĩ wa Tala na masoko ala angĩ. Kwĩna wĩa wa ũmbanda wa nĩma, syana siengenjiwe mĩũndanĩ, syĩke ĩkala mana. Ũngĩ weta kana ve amwe ma asyai malekile syana na kwĩkala masokonĩ, ona iyaesa ona vata wa masukulunĩ, na asyai ala mataũlũnga syana syoo na kũilikya masokonĩ methĩwa meosa matambya ma kĩmĩao. Kĩndũ kĩla kĩngĩ nĩasya kwĩna syana mbingĩ mũno itaũi sukulu vaa sokonĩ wa Tala, na nĩtĩendee na ũseũvya mĩkakati ya ũndũ tũivetanga vau. Na kũivetanga, tĩtwĩka tũivetanga vau, no nginya tambe ũmanya asyai masyo mo naaũ, nũndũ nĩmo matumĩte silika soko. Na mũsyai ũla wĩsĩ kana kake ke sokonĩ wa Tala kuma ũmũnthĩ, mũsyai ũsu ĩtĩũkwata athi ovoe na kana kau kaimanthĩwa ũndũ keũthi sukulu, nũndũ syana nĩsiendee na ingĩva, na kĩu kĩitonyeka nũndũ nĩ right ya kana kũnewa kĩsomo. Kĩu nĩwetana kwĩ asyai kwĩthĩwa ngelekany'o nzeo kwĩ syana na kũsyony'a mwolooto mũseo vate kũsyelekelya kũndũ kũla kũtaĩlĩte. Nĩngũlya asyai namo, nũndũ ona syana sitũ o ta ilaumu, nasyo nikeekwaĩwa syĩkala ta nũndũ asyai aingĩ mekalile naĩ, na mwana atutasya o mũsyai, ekaa ũndũ woona mũsyai ayĩka. Kwoou asyai naitũ tũlũnge mĩtuo yitũ, nĩ kenda wĩthĩe syana sitũ syĩ na andũ itonya ĩkala tamo. O ta ũu, waiweta kana syathĩ mbingĩ syĩthĩĩtwe iyoneka syĩ na syana nini, ingĩ iyoneka kũndũnĩ kwĩna syathĩ kana maũtanu na masaanĩ ma ũtukũ, kana ũla ĩtonya kwĩkĩa syana nini mũisyonĩ kana kũsyonelelya mĩtuo ĩte myaĩlu. Ĩvindanĩ yĩĩ nĩkwĩthaa syathĩ mbingĩ kũũ mĩsyĩ, na tĩsie ũmanya kana ĩla kwĩ syathĩ kũũ mĩsyĩnĩ, syana syũkaa tene ikatinda vu, o na ingĩ nikeũtukĩwa syathĩnĩ nginya ũnĩ ũsu. Na ĩtwĩtha tĩithi kũla kwĩ syathĩ, tethĩa syana kũla kwĩ syathĩ, mwene kyathĩ ũla wĩkĩte kyathĩ nũkũtũtavya syana syĩkata kwake, nũndũ kĩla kana kayaĩle ĩtha ke nza wa mũsyĩ kwoo kũituka, na ĩngĩ kethĩa kayĩkata na kũku nza. Nĩasya kĩla kĩngĩ nĩ issue sya security. Nĩasya yu ĩvindanĩ yĩĩ twangĩe December-nĩ, nĩkwĩthaa mathĩna maingĩ ma insecurity, na nengĩ tĩkwatĩanĩte na Tala Police Station nĩ kenda wĩthĩe ũng'ei nĩtwawola na nzĩa ĩla tĩtonya, nũndũ ona andũ aingĩ ala meũtũthĩny'a, nĩtũmanyĩte kana andũ aingĩ ala manaĩ ove me kũũ, na nĩkũkeũtũlangwa matuka ma ũng'ei, ona mĩsyĩ, ũng'ei wa kũũ mĩsyĩ nĩ mwingĩ. Na nĩenda umya warning kwa andũ ala meũtũthĩny'a, methe mesĩ yĩĩ nĩ ĩvinda yoo ya mũthya. Tĩikwata wĩa wa ũtindaa tĩsembanĩte na andũ meosa syĩndũ syene. Mũndũ eanĩwa syĩndũ syake na aimantha syĩndũ syake. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na livoti ĩsu yake Boni Mũtĩsya kuma kũya ngalĩkonĩ ya Tala. Twose ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ na twosa mosũngĩo o kauta. Na ĩndĩ yĩkũlyo yĩkũlĩtye, we nũkwona kyama kya ODM kĩyũngama na UDA ũsakũaninĩ wa ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027? Twambĩlĩlya na ũmwe kwasya Mũtongoi TV, o naku walilya, ndũkwona ODM na UDA nĩ andũ matekalany'a mbaka 2027, nũndũ ũneeni wa Ruto na ũneeni wa Sifuna nũkwonany'a kana mai vamwe. Asu etwa Paul Ndunda kuma ngalĩkonĩ sya Masinga. Na ĩndĩ o twĩ o nambanĩ ya 23915, ve mũndũ ũngĩ ũkwasya kana Ve mũndũ ũngĩ ũkwasya, okay, nĩngũsomea. Aĩtye Mũtongoi TV, nyie nĩona ona mwaka ũũ wathela, me ĩmwe nĩ vaati. Nĩona mambĩĩie kũlaumiana eĩtwa Buda ngalĩkonĩ sya Katanga, na ĩndĩ wa mwiso akũlĩtye, ulisikia wapi? Na ĩndĩ nĩ mũvea nũndũ wa maũsũngĩo menyu. Na ĩndĩ ĩndĩ ĩkũtũma maũsũngĩo menyu nĩtwĩtha twĩmosa tũtanamba kwĩnĩĩa vilingi wa maũvoo. Twendete ũthyũmũonĩ na nĩtũsyokethetye, ndũkathi vaasa. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, winner kana mũsindi aseme na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Ũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayumbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament yaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayumbe nakwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, ũimũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya vaa nĩ Mũtongoi TV, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwaelesya ta mavikĩte kũvetanga andũ 25 ala momĩie kumana na mbanga ya kũomboka kwa nthĩ kũũye Marakwet ya umĩlonĩ wa sua, na vala maendee kũkwata ũiiti mwaĩlu mbeange. Andũ angĩ 15 nĩmaisye mathayũ moo kumana na mbanga ĩĩ, na angĩ 30 mayĩsĩwe kũla maĩ. Ĩseso ya kũmantha kwovosya andũ asu no yĩendee ũtwaĩĩw'a nĩ makundi me kĩvathũkany'o me ngwatanĩo na silikalĩ ya kaũndĩ, na mĩsyĩ kauta no yĩendee kũthamĩĩw'a kũndũ kũla kũsũvĩĩku ndĩkekũmbĩlwe nĩ mbanga ta ii. Osea Kĩmanzi ena maũvoo. Aineena kavindanĩ kala evikĩte kĩsionĩ kya mbanga Marakwet ya umĩlonĩ wa sua, minista ũũ mũvĩanĩ wa mũuo wa nthĩnĩ wa nthĩ Kipchumba Murkomen nĩwasya kana selekalĩ ĩ mwamba na mũvĩa wa ũsesei nĩkũĩkĩĩthya kana ene nthĩ ala makwata ũkũno kumana na mũtiũko ũũ wa nthĩ me ũsũvĩonĩ. Kũno aikũlya ene nthĩ mevetangane na kũndũ kũla kwĩ mũisyo wa mbanga ta ii, na mũno kavindanĩ kaa mbua mbingĩ ĩendee na ũkũsĩwa. As we speak now, we have airlifted many government officials who are here. Food and other supplies are also being prepared to ensure that those who have been affected are taken care of, including getting alternative settlement area for them. And I want to say that this tragedy really reminds us that we must be very careful during this rainy season, especially along this Kerio Valley escarpment, all the way from Samburu to West Pokot. And I want to ask our people to be on the lookout. We want to request all of them to go to higher ground and to avoid areas that are prone to landslide, because we already know areas that are prone to landslide. Kavindanĩ kau, minista ũũ nĩwongela na kwasya kana wodi itatũ kuma kauntinĩ ĩno ya Enkuei Marakwet nĩsyo sikũnĩkĩte kumana na mbanga ĩĩ, na vala kũvikĩa vau, andũ 15 nĩmo matiĩtwe nĩ thayũ, kũno angĩ mbee wa 30 matesĩwe vala maĩ, o tondũ ũkũelesya. That has occurred in the Marakwet East. We have here three wards that have been affected, that is Embobut Embolot ward, Endoo ward, and Sambrir ward. We have been able to evacuate about 25 injured victims of this disaster, but we still also have more than 30 people who are missing. We can account for about 15 persons who have already died. And so everything is being done here to make sure that this situation is handled. We have proper coordination in terms of on the ground here, led by the Deputy County Commissioner here and the various agencies. Nĩ kau, nake Newton Ndonga, ũla nĩ ndakĩtalĩ kuma kĩtuonĩ kya ũiiti kya Chesongoch, nũkwasya kana andũ atatũ katĩ wa 10 ala maĩtw'e kĩtuonĩ kĩno mena maũmĩsye manene nĩmatiwe nĩ thayũ, o tondũ ũkũelesya. Received about 23 casualties. Among 23, 10 of them were seriously injured, and these 10, we tried as much as we could to stabilize them, to give them the first aid attentions. Unfortunately, we were able to lose three patients among the 10 serious injured. The rest 13 injured patients had a soft tissue injury. We were able to manage them. They received the first attentions. We were able to stop bleeding, and they are now doing well. So on behalf of the Ministry of Interior and National Administration, I'd like to send my condolences to the families, the relatives who have lost their loved ones in this very unfortunate tragedy. I want to assure them that the government is doing everything possible to ensure that we support them. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Osea Kĩmanzi. Mũandĩki mũnene mũveanĩ wa indo Kitui, Jonathan Mweke, nĩwatongoesye ĩseso ya kũaa tũswii Kabati, Kitui West, vala wanengana tũswii 6,400 kwĩ makundi 64 ma amwaitũ ta nzĩa ĩmwe ya silikalĩ kũkwata mbau ĩlembeta ya Ũkamba kĩũkwati. Mweke nĩwaelesya kana kĩeleelo kĩnene kya ũtethyo ũsu nĩ kwĩkĩa vinya ekali ma Ũkamba matetheke mũno na ũĩthya wa indo, o na kwĩthĩwa matonya ĩngĩ kũtetheka na kũthoosya indo syoo nthĩ sya nza. Nĩwathingĩlĩĩla kana mawatho onthe mathanĩtwe nĩ President Ruto nĩmekũanĩw'a Ũkambanĩ. Onesmus Kyalo na maũvoo. Mũandĩki mũtandĩka mũveanĩ wa indo silikalĩ nene, Jonathan Mweke, nĩwanengane tũswii 6,400 kwĩ ikundi sya amwaitũ 64 kuma Kitui, ĩseso ĩla yatwawa mũkawanĩ ũmwe kũya Kabati, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, ta mũvango wa silikalĩ nene wa kwĩkĩa vinya ene nthĩ ma ũkwati mũnini kwĩsĩla ũĩthya wa indo, no kana kwĩyũkĩlya kĩũkwati kwĩsĩla ndĩthya va ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Mweke nĩwaweta mũvango ũũ nĩ sehemu ya silikalĩ nene ya kũkĩlya ũtandĩthya wa indo na kwongela lato indonĩ, no kana kũkĩlya mũĩmi kũkwata soko va nthĩ ya Kenya na nthĩ sya nza, vala waweta kana ministry yake nĩĩkĩte mĩtalatala ya kwongela ũsyao na kũola ngalama katĩ wa aĩthi ma indo. Patiana vifaranga kwa vikundi vya kina mama kama itafaulu. Na yu nĩasyoka na tũswii 6,400. Na groups mbee ya 64. Kaa tũnenge andũ maitũ mathi maĩme nesa, maĩthye ngũkũ, makwate market, methwe mena mbesa mũvukonĩ. Nĩwathingĩlĩla kana ĩvinda ĩĩ ene nthĩ melembete Ũkamba nĩmele kwĩkony'a na ndĩthya ta mwambĩlĩlyo wa ũkwati, ayongela kũweta kana maendeeo onthe manathaniwe nĩ Mũsumbĩ William Ruto vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmekwĩanĩsw'a kũlinda yanya ya maendeeo ĩla yĩthĩĩtwe ĩtevo Ũkamba. Na sasa vile tunafanya kama watu wa serikali ni kuimplement ile manifesto. Zile vitu zote tuliambia wananchi tutafanya tukipata hii ofisi na tukishika serikali. Nyinyi niliwaambia, kwa sababu hii serikali ni ya mahasla, na tusaidie mahasla wafanye biashara, na nĩ waisye ndetũtia ĩtina ta mbaĩ ya Mũkamba. Ve syĩndũ mbingĩ mũno tũkwenda kwĩka kũu kwitũ, kwa sababu tumechelewa, twĩ ĩtina kĩmaendeeo region ĩĩ yitũ. Na yu tondũ twĩ na mũndũ akwenda kũtũtethya atũkĩlye twĩkale ta andũ angĩ Kenya ĩno, tafadhali tũ support serikali ya Mũsumbĩ witũ Ruto. Ana amwe ma amwaitũ ikundinĩ isu na ala nĩ aĩthi ma indo makwata tũswii tũũ, namo mena ũu wa kũweta. Nyie nĩneew'a mũyo na nĩnatana nũndũ wa kũnengwa ũswii, na nĩtũũthi kũũtunza na tũkũĩthya nesa, o tondũ twatavw'a kana nĩũũthi kumĩĩa mĩtũkĩ. Twĩw'a mũyo, na nĩtũkw'a twĩ na mea twone nĩkumĩĩa mĩtũkĩ, nĩ kana wĩthĩe nĩtwakwata mbesa, o tondũ twatavw'a, serikali ĩĩ nĩ pesa mfukoni. Nĩwonete andũ ma nzĩ ũla ũndũ waĩle ũtũmokĩlya. Twaitũ kĩkundi kya Mo Group kuma Wĩnziei, twĩ na mũvea mũnene vyũ nũndũ twĩ aingĩ na itũkwenda maendeeo. Na kĩla twakwata nĩ tũswii, nĩ ngũkũ, nasya nĩ ngũkũ nĩ wĩthi mũseo, nyie nĩw'o nendeeaa. Ndilivota Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩnĩa vilingi wa maũvoo na kwosa maũsũngĩo. Ĩkũlyo yitũ twĩkũlĩtye, we nũkwona kyama kya ODM kĩyĩũngama na UDA ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027? Twose maũsũngĩo atatũ. Ve mũndũ aĩtye, aĩ Mũtongoi TV nĩ Simon wa Kitui Syongila. Woni wakwa nĩ kana siasa sya Kenya, kana ũtongoi nĩ ene nthĩ nomo mekũamũa. Ũngĩ akasya kana Mũtongoi TV, no, no, no. Mũkamba nĩwaisye vati elĩ maendany'a matekwĩw'ana. ODM ndĩ na nzika before 2027 makethĩwa kwĩ opposition. Eĩtwa Peter Mboya kuma Kalongo ngalĩkonĩ sya Kĩlũngũ. Na wa mũthya nĩ February's kabisa. Ekũlya, mbona ODM ikose? Na ĩndĩ twĩ saa 6 syatilĩka ndatĩka 7 mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩna mũvea kwaku nĩkwĩthĩwa watambany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na ethĩwa ndĩtethanĩsya nake Sharon Ndinda, na kwa vamwe twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla.